Ada kayak wajah naik M. Yudi ada dua G. Yes. Yudi alit W. Yang sekalian bengkel. Yudi Purnama, eh, Yudi Purnama. Kan orang. Wow. Ay, kéné né kayak wajah nak tiga. Bukan? Ini banyak.